Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r perfformiadau yna. Os na, mae'n flin iawn dy fi bod chi wedi gorfod diodde nhw. Ond naill ffordd neu llall, gobeithio bod nhw wedi dangos i chi bod llefaru yn arfer sydd yn gallu sefyll ar ben ei hun fel adloniant clywedol yn unig, a bod llefaru ddim yn berfformiad dramatig, dwi ddim i fod yn dramatig. Mae'n rhan o'n traddodiad ni yng Nghymru, ac wrth gwrs mae traddodiadau newid, datblygu, addasu wrth gwrs. Ond mae'n bwysig i ni gadw llefaru mor agos ag allan ni at yr arfer greiddiol, achos mae'n rhan o'n hunaniaeth ni, mae'n rhan o llais Cymru. Os glywech chi rhywun yn llefaru, fi'n siŵr bod lot ohonoch chi yn mynd i feddwl yn syth am eisteddfodau'r urdd, neu am Gymru, neu am cerddi, siŵr fod Cerwyn Jones, pethau fel yna. A mae'n holl bwysig, a mae'n rhywbeth really lyflu i ni fel cenedl. Felly cadwch ei fynd, boes, cadwch llefaru, a cadwch yr arfer yna, yr hen arfer yna, i fynd.